Urorereye iki? Singamburukira umwami ngo ngambararire ivyashinzwe n'ibwirizwa Musa yahaye ba sokuru. Avuze ijambo ry'ubutwari ririmwo ukwemera, ririmwo kurinda, ririmwo guha ikibanza ca mbere Imana. Muri aya majambo turabona ko ico yakiriye kiva ku Mana acemera, akacemanga adahiga imanga. Ico yakiriye gihagaze ku kwemera, nta kintu na kimwe ashobora kukiguza na gatoyi. Twavyumvise, uwu mwami ntaco atakoze kugira ngo aciye kuri nyina amuhendahende, amwemerere ko azotwara, amwemerere ko azotunga, ariko ivyo vyose amwemerera abiravye nk'ubusa, ntaco bivuze, ntaco bimaze. Si ivyo vyonyene, n'ubuzima bwiwe nyene agira ati: "Ntaco bwabusigura mu gihe noca kwibwirizwa ry'Imana." Ubu rero ubwa mbere baratwigishije, natwe tworaba mu buzima bwacu aho umwe wese ageze. Umwe wese arashobora gusanga yarigeze kugendera mu buhemu, ntahagararire ukwemera, ntahagararire ico yaraganiye Imana, ntahagararire ico yavuze imbere y'Imana.